Ta. Ah. Gaano kayo? Alay lakad. Yeah. Ganda ng jeep-jeepan. May motorsiklo pala si... Ikaw na si Boy Gulong. Naka-motorsiklo si Boy Gulong ay. May daplak na, may gulong pa. Hindi sumakay si Boss. Bango daw ay, takot sa motor ay. Motorsiklo nga yan, buds. May likuan pala yun. Gasolina, gasolina. Kabuds. Kabuds. Wala, hindi mabili si Milot. Kuripot yun si Milot. Hindi yan mabiling motor si Milot. Kuripot yun. May motorsiklo ay. Small bike ay. May big bike, may small bike. Ha? Yung? Wala na. Bay siya, kayo na lang. Masakay ka, Buds. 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 Dito lang. Ano, Bud? Masakay ka na? Ha? Ay, alam ko. Adobo? Pinunasan ni Sayan. Binasa yata ang likod. Ganda yan, tinula. Ay, ang pawis. Kapalambutin mo maigi. Sabi na Auntie Mariloy. Yan, galing. Yan, galing. Galing mga motor ni Buds ay. Kasakay si Buds.